Navê Xwedê mezin û dilovan, xwîşk û birayê hêja, Selamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh. Di xeleka evroke de diçîne dîwana mamostayekî, Mistefa el-Eqad, yek ji wan nivêserêt meşhûr, behsî xwe û dayika xwe diketin. Meqalekê dinivêsîtin û dibêjîtin dayika min heşt direw li min kirin yan heşt cara direw li gel min kir. Behsî xwe û jiyana xwe û dayika xwe diketin. Dayika wî ew bi tenê hebû. Heyamek tê tim ser da û bavê wî emrê Xwedê diketin û dayika wî ew bi tenê û heta mezin dibîtin. Dibêjîtin direwa êkê dayika min li min kirî. Ew bû em di hal feqîr û me hemî gava birinc û zadê xwe ji dest me nedikeft. Got carekê birinc bi dest me keft. Dayika min têra du sênîka birinc çêkir. Ez jî biçîk bûm û ez gelekê birsî bûm. Min jî sênîka xwe tê kir, wê bi sênîkek bo min tê kir, sênîkek bi xwe tê kir. Wekî sehkiriyê ez gelekê dixwim û ez xweşê dixwim, gotî hema xwe bi sênîka xwe ve mijîl kir. Hinde keçikê biçîk kêma birincê dikirê û dikire di devê xwe de û ya dî xirt hêla. Gotî wextê dît min sênîka xwe xilas kir. Got sênîka xwe jî îna dana ber min. Got min gotê dadê tu bixwe. Gotî kurê min ez neya birsî me. Manê te dît min xwar. Heke ez a birsî bam da têr xwim. Got eve direwa êkê we deyka min li min kirî. Gotî piştî hingê Me rîbarek hebû di bin malê me de rîbarek ta çû. Gotî deyka min gelek cara çû ser lêva rîbarî û li hîviyê bû masiya bigirîtin. Gelek cara da masîkeka biçî girîtin, gelek cara jî çi nedigirt. Gotî rojekê du masiyet pîçekê mezin girtin. Got zî hat û her du masî çêkirin. Û înan danane ber min û xwe. Gotî sehkirê gotî min masî dixwar da wisa hestîkê şeq kiribû nîvekê re got da hestîkî me derê da dan me wî rexî parasiyê tu wê tu wê gotî ew ê xwe bi hestîka ve mijîl dikir. Got min masiyek xwar got masiya dî ji dana ber min. Got min gotê dadê tu bixwe. Got gote min da û manê tu dizanî ez gelek heş masiya nakim. Lew ez hemayê xwe bi vî hestîkî ve mijîl dikim. Gotiye ve direwa duwê bo dayika min li min kirî. Direwa siyê bijîtin ez mastir lê hatim û pêtivî bû biçime medresê û gotî il me çi nebû ku ez biçim mesrefê medresê. Got dayika min neçar bû. Çûn cilkê dikem ji malê di xelkî tînan û dibirin li kolanê digêran û li sîka digêrandin, dergeh dergehe diqutaw û cilikê difirotin. Gotî rojeka baran ya sar got bo nîva şevê dayika min nehatî, got ez çûm lê geriyam min dît ya li kolanekê çî ji vî dergehî bo vî dergehî got ez çûm min destê wê girt got min gotê dadê Bes se nîva şevê ye, were da biçîne mal dinya sar e. Gotî girnijî û dizanî çunko hêşta ew parê pêtivî bo min kom nekiribû. Got gote min kurê min tu herre mal hêşta ez newastiyay me. Û got eve direwa wê ya sê bo li min kirî min dizanî gelek awastiyay. Gotî bûne îmtîhanat. Adetê îmtîhanata jî heyva şeş û heft in. Kutî dinya germ e. Dayika min li gel min ya hatiye îmtîhanê, da teşcîa min biketin. Dayika min ya ma li ber dergehê medresê û ez ê çoy me di jor ve spêde ye. Gotî piştî sê saeta çar saet ez nî derkeftim. Ez derkeftim dayika min wa pîçê parê divê heyê çoy şerbeteka tezya bo min kerî. Got ez jê tênî me. Gotî wextê ez derkeftîm got xwe tu min wer kir û qepaxa şerbetê vekir û got kurê min vexwe. Gotî bitlê li ser devê min got ber bitlê re ez ê sehtgemê lê vê deyka min jî dihişkin û û xwe wekî sirkeya pê de tê texarê. Got, min ewa mayî min ji ser devê xwe vekir got min gotê dadê tu timam ke. Got girnijî nafê xwe hêra. Gotî kurê min timam ke ez neatênî me. Got eve dirawa çarê bo deyka min el min kirî. Gotî piştî hingê bo min derfet hat, derfeta pêncê Babê min bijî dinya pêncê bi ser me de hatî got babê min emrê Xwedê kir. Odeyka min bo bîjin. Odeyka min ez bi tinê ye hê. Hişta ez jî li medresê. Û hişta ew jî ya cihêl e. Û feqîrî gelek ya miş e. Û em jî êk ji wan malê di zêde feqîrî. Gotî geleka nasîheta deyka min kir. Gotî, Bi xwe şîpêkî bike te û kurê te bi xwe dan ketin. Çimku dinya geleka bi zehmet keftî. Gotî, Deyka min gotî, min dil li ser çu zalamê dinyayê nemaye. Û gotî, Eve direwa wê ya pêncê bû. Tinê diviya hejêkirinê xirê bo min pêlîtin û neku şîp zalamekî biketin Heqê min bi diristî nedete min yan heş min neketin. Gava direwa wê ya pêncê bû. Ku piştî hingê wextê min xandina xwe xilas kirî û kulliye min xilas kir gotî şolek bo min çêbû. Camiê ev xilas kir şolek bo min çêbû. Got min gotî wext hat. Da ez vêca heqê dayika xwe bidemê. Gotî min ratibê ew wil wergirt. Gotî ez çûm min pare danane ber destê dayika xwe. Got min gotê dadê hindî te divên tu bi xwe jê rake. Got gotî daw parêt min got xir danef min. Gotî daw parê te xir bila bo te bin. Dayika te a zengîn e min tu jiyê bi xwe kom kirî. Û gotî min dizanî çi vê nîne tiştekî kêmê vê. û eve dirawa wê ya şeşê bû li gel min kirî. Got piştî hingê min xandina xwe dest pê kire ve û min macistêr wergirt û ratibê min zêde bû û min wezîfeyek wergirt ha ku wekî ratibê min zêde bûyî şerîkê şûlekê baştir daf min besil kîrê li Ewropa, xaric. Gotî hindê ez mame bi dayika xwe ve. Ku dadê li gel min were. Li gel min were. Ez û tu dê pêk ve çîn û ewê dî. Got gotî dawo ez heş xerîbiya nakem. Gotî taban min jinî nabû. Yanî nediviya bo min û jinka min nexweş ketin. Ne ku jinka min neşêt tehemula wê neket, ne ku hurriyeta wê têk det. Got gotî dawo ez heş xerîbiya nakem. Û rondik çavê de hatin. Got min zanî ew direwa şeşê bû ya efwan ya heftê bû li gel min kirî. Gotî piştî hingê ez ê li Ewropa gotî deng û basê di nisaxiya dayika min gihiştin û dayika min nav sal ve çû pîr bû û êşa giran hatê û leşê wê heliya. Gotiye ji xaric hatim û min dayika xwe dît. Dayika min ya wastiya, ya bêhêz, ya zeîf bû ya li ser cihêt xwe. Gotî wextê ez dîtîm got leşê wê teban gele têşa. Gotî wisa xwe îna derê girnijî û navçavêt xwe vekirin ku kennema çil minîne. Got min gotê dadê tu gelek ya têşî. Got girnê jî got ne dawo ne. Xwe erdekê min naêşîtin. Gotî ew direwa wê ya heştê bû li min kirî. Gotî piştî hingê çavêt xwe danane serik û nerakirine fe. Dayika wî li wêrê emrê Xwedê kir. Evroke me bi hizareha cihêlê teng. Wekî deyka li gel wan taxvîtin. Te çi divêtin? Û req li gel deyka xwe taxvîtin. Hîn zanin gelî ji hêla deykê tewe hemiya hêştî vê deykê ne. Hemî emrê xwe, pariyê xweş û raheta xweş û cihê xweş û zewq hemî bo te viyay. Tu çawa dişêyî req li gel baxvî? Tu dizanî deyka te jî çend direwê dikirîn da bo te xweş bîtin, da heyata te xweş ketin. Ev e nuqta yekê ye em vê çu cara vê ji bîr nekin. Nuqta duwê bedîlê deybaba nîne gelî cihêla. Gelî kiço kurra bedîlê deybaba ebeden nîne. Bedîlê hevaliyê hey, bedîlê destgirê hey, bedîlê jinkê hey, bedîlê zelamiyê hey, bedîlê hemî tişta bedîl seyarê hey, bes deybaba bedîl nîne. Heke deybab çûn, wê gavkê te çi deybavê dîbû te nayên. Lewa ji destê xwe neke guhdariya wan û guhdana wan. Li gel hindê gelek car e deybavê te we dibîtin nav çavê xwe li hev bikene girê. Dibîtin bêj te te ne. Bes ne ya wê ya pir hejêkirin û xêr û bereket e. Çunku çi deybav nîne li dinyayê xirabî bo eyalê xwe bivêtin. Hêvî dikem hin jî wekî Mistefa el-Eqadî rojanê di xwe bînine pêş çavê di xwe û çend cara deyka hewe çend cara deyka hewe bû hewe tezhiyat dayne da qedrê wê bi diristî bigirîn. Del vêrê bi dîmahê kînim. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.